Viewers, Irane ze sulor mazé Israilore maijjé, ere bout zone báfedde Israilore kene Irane mari failló, Iranottú e bol ín hontú ailó. 3000 bosór age yó Irane ódode Israilor uore attack goijjíl, yáni Boni Israilore maijjíl. Bolke Boni Israilore no, ze ekkán Filistinor mazé, Jerusalemor mazé ekkán Baitul Mukaddas asé, yíanore furat diyóre dóngco gorónor fore ze hodin Boni Israil accíl, íinore Babulor ze uggúa baccá accíl, Bokte Nosor, Iranor baccá, íbaye gulam banaiyóre Boni Israil íinore decór mazé nigílgoi. Israile ziyán embasir uore attack goijjíl, drones loiyóre, missile loiyóre, yían kintu gollot goijjíl, yíanor proof añára hoddin age yó deikkí. Ze sulor mazé Irane Pakistanor mazé uggúa Bolucistan hoiyóre bagir group asé, íbare attack goijjíl. E sulor mazé kintu 2-3 din fore Pakistane yó ammotta Iranor uore attack goijjíl. Toi yá yó Israile ze sulor mazé Iranor embasire attack goijjé, tarfor Israilor uore ammotta Irane attack goijjé de yá. Tuñí zodi 1400 bosór age fissá history zodi soódde óile, Iran hoóde yían dui lombor super power ola dec accíl e sulat. Zeén niki aññí hodin hodin video banaiyí de ére hoiyí, ek lombor accíl de Roman Empire, dui lombor accíl de Persian Empire. E zobanar mazé Iran hoóde yíanore kintu añára Persian Empire hoiyóre zaintam de yá. E sular mazé e Persian Empire íine kintu oinor ibadot goittó de yá. Tarfor 1400 bosór age Hozorot Muhammad sallallahu alaihi wasallam aónor fore, e Roman Empire ar de Persian Empire íinore fata gorónor fore, Musolman duniyair beggúnottú aró bodda super power ói gilgoi. Yar 4000 bosór age Ibrahim alaihissalam Filistinore, e zobanor mazé ziyánore Kenan hoitó, e zagar mazé Ibrahim alaihissalam abad óiye. E zaga yíanor mazé Ibrahim alaihissalamottu duwá fua óiye, uggúar nam óilde Ismail ar uggúar nam óilde Ishak. Book of Torator mazé Hozorot Ibrahim alaihissalamor fua duwá asé duwá, Ismail alaihissalam ar de Ishak alaihissalam, ítara duní zon loiyóre Allah boro ekkán dhoóñr wada goijjé de ki, aññí tuáñra duní zonore azim koum banaiyum. Fáñti fáñti tuáñra duní báiyor koumor population bicí nomboror mazé táibo, éng hoiyóre wada goijjíl. Toóu ek cómoi eilla aiccé de Ismail alaihissalam Folostinore felaiyóre Mokkar mazé zaiyóre Arob decór mazé abad óiye. Mogor zennúa Ishak alaihissalam asé, íba ódode bafor fáñti Folostinor mazé accíl. Tói tarfor onorá yiáno zano de Ishak alaihissalamor uggúa fuar nam Yakub accíl, zaré añára Israil hoiyóre yó zani. Yakub alaihissalamottu ammotta 12 foijjonto fua asé. Mogor ér bútore, e 12 fuaindor bútore Yakub alaihissalamottu uggúa fualla bicí ador accíl, zaré añára Yusuf alaihissalam hoiyóre zani. Ziyánor zoriya onorá hoi faro de, oinno oinno zin báiyain ókkol asé, ítara beggín Hozorot Yusuf alaihissalam loiyóre riz goittó de yían. Tarfor añára hoi fari de, Hozorot Yusuf alaihissalam Misir, Ijiptor mazé zaiyóre éçiyar baccá boinné de yían. Hoó bosór fore ze hodin báiyain accíl 11, íin beggúnore Filistinottú nizaiyóre Ijiptor mazé abad goijjé de yían. Ijiptor mazé nationality diyé de yían añára hoi fari. E 12 báiyain íin hár zagar mazé Ijiptor mazé kamiyab ói ói aizargói. Zere agriculture, trade, marketing, hár ekkán fieldor mazé kintu ítara strong ói ói aizargói. Zeén niki aijkal zere zere Yuhudi ókkol táke, ére ére ítara beggúnottú aró powerful ar de, beggúnottú aró intelligent óiyore proof gorí dahá. Ijiptor mazé ze sulor mazé e Boni Israil ín hár ekkánottú advance ói ói aizargói, e sulor mazé Fironottú ekkán dhor foida óigiyoi. Ítara eilla eilla advance ói zaile eddin na eddin añára foijjonto hókumot goríbo. Éng hoiyóre Firoine ekkán ki báfilo, ítarare ze sulor mazé zulum gorá cúru goríyum, ítara gulami fítorot ola boni zaiboi. Tarfor 400 bosór fore Allaye ítarar ze uggúa 12 báiyain asé, e báiyaindor bútore uggúa báiyaindore select goijjé. Lebi hándan íbar bútottu uggúa fuare select goijjé, zaré añára Hozorot Musa alaihissalam hoiyóre zani. Ze Musa alaihissalame Feruwanar lockorottú 12 báiyaindor hándan ín beggúnore alada gorí félaiye. E 12 hándan ín beggún Feruwainnattú azad gorónor fore ítarare Musa alaihissalame ekkumattar Filistinor mazé niyé, zere foóila bafor dadar hándan accíl, ére foijjonto niyói. Tói tarfor e hándan ínore Hozorot Musa alaihissalame hoódde, tuáñra Filistinor uore hámela goró. Mogor Boni Israilor dilte zulúm cóite cóite Feruwainnar tole ham goitté goitté Itarár matár mazé no, nizor aholor mazé foijjonto gulami báci giyé, gulami góli giyé. Hétolla bóli itará ki zuab dilo? No, añára honó ottór mazé honíkkar lói fait gorí nofarim, larái gorí nofarim. Tuáñr Allar lói tuñí fait goró ítarar lói. Tarfore yíantu Allah subhanahu wa taalaye Boni Israil iínoré e fúana zagagánor mazé 40 bosór foijjonto táibolla bóliyóre uggúa dhaing maijjé. Bólke ze hodin 40 bosór fán foijjonto Allaye itaráre laánot dil, duk dil, íin 40 bosóror bútore dóngco óigiyoi, íin fána óigiyoi. Toi emmatta Hozorot Musa alaihissalamottu hodin nuwa Boni Israil, nuwa hodin matáwala Boni Israil foida óigiyoi. Akíre Hozorot Musa alaihissalamor jenerecon iíne, zeén Hozorot Musa alaihissalamor báfa nuwa, e koum iínor báfa nuwa, ítara beggín miliyóre Filistin adde Jerusalemoré kobza gorí félaiye. Musa alaihissalamor fore Boni Israil hoóde koum íba Filistinor mazé bout bosór foijjonto accíl. Tarfor itará Boni Israil iínoré Jerusalem yíanottú bair gorí di félail. Tarfor óde óde Allaye ammatta itará ze hodin 12 báiyain accíl, 12 báiyaindóttu uggúa báiyoré selek goijjé Filistinor mazé táibolla, zará añára Hozorot Daud alaihissalam hoiyóre zani. Yíanor maáni tuñí yían buzódde, ek hándan ammatta bodoli zailé arek hándanottu areggúa aní de. Yáni Boni Israil óde óde lagatar e zaga yíanor mazé accíl. Tarfor Hozorot Daud alaihissalamor fua zennúare añára Hozorot Suleiman alaihissalam hoiyóre zani, íbaye ammatta e Jerusalem yíanor mazé Baitul Mukaddas hoiyóre zekkán Al Aksa mosjid hoiyóre zani, yíanoré banaiyé ammatta yá. Tarfor Boni Israilor beggúnottu aró strongest koum boni accíl de, énnuaré añára Yohúda hoiyóre zaintam de eriya. Mogor Hozorot Suleiman alaihissalamor fua, zennúare añára Rohubún hoiyóre zani, íba Hozorot Suleiman alaihissalamor dikká strong adde intelligent jinis no accíl. Yíanor zoriya ze hodin Boni Israilor 12 hándan accíl, Yakub alaihissalamor fuain, iín beggúnor bútore uggúa maramari cúru óigil goi. Hozorot Suleiman alaihissalamor ze uggúa koum asé, guccí asé, íba dui tukura óigil goi. E hándan iínor bútottu 10cúa hándan círi óigil goi, ar duwá hándan táigil goi. E 10cúa hándan iín ze Yohúda hándan accíl, iínor bútottu círi óiyore oinno zagar mazé setel óigil goi. Yar fore 10 báiyaindór ze hodin 10cúa guccí accíl, ítara jan basaibálla bóli Filistinottu dáiyore oinno oinno zagar mazé zaiyore abad óigiyoi. Éngoitte éngoitte zettót 10cúa hándan círi óiyore giyói, ar duwá hándan eré Filistin adde Jerusalemor mazé accíl. Ére añára uggúare Yohúda hoiyóre zaintam, ar uggúa Biniyamin hoiyóre zaintam. Ére bútore ehón añára Yohúdi dákidde haré, ze uggúa Yohúda hándan accíl, ítararé añára Yohúdi hoiyóre zanir. Toi tarfor e Yohúdi iínoré añára ek dhoilla mikká arekkán nam ki loiyóre zanir, en hoilé Boni Israil hoiyóre zanir. Étolla bóli Yohúdir bútore uggúa hoidda sole de ki, ek Yohúdire arek Yohúdiye tecera de ki, Yakub alaihissalamor 10 hándanor fuain accíl, iínor fuain no, añára ze dui hándanor fuain accíl, e dui hándanor fuaindór bútottu. Aijkal ziín Yohúdi ókkole nize baze nizoré claim goré, añára Yohúdi hoiyóre, mogor ítara sóiyi hoó Yohúdi. Mogor ére bútore ekkán point luwai táikke de ki, en hoilé ítara óde duwá hándanor bútottu óiye de Yohúdi iín, ar 10cúa hándan iín horé gil goi. E 10cúa hándan íba honnúa? Zar takot oinno oinno koumottú aró bout bicí bari. Pathan. Yar 400 bosór age Mongol baccár cómor mazé foóilar bar ítarar zikir aiccé, ze uggúa Pathan hándan fair, íba Boni Israilor hándan. Poctun ze uggúa hándan fair, íba óilde Boni Israilor hissá. Yohúdi ókkolor kitafor mazé foijjonto yián leká asé de, Boni Israilor ze uggúa 10cúa hándan accíl, iín doriyaye Furhátor mazé zaiyóre hózom óilgoi de, ítarallá eré ar honó zaga no accíl de étolla. Bout Yohúdi adde Musolmane foijjonto yián báfe de, ze uggúa Poctun, Poktun, Pathan femili hándan asé, ítara solafira bilkul Yohúdir dikká, Boni Israilor dikká. Tarfore óde óde Boni Israilor dobdofa Filistinor uore ze uggúa dui guccí asé, ítarar eto no accíl. Yar fore Irakor mazé uggúa Bebilon hoiyóre soltonot empire boni gilgoi. E empire íbaye boro uggúa zordar attack gorí félaiye, ziyánor zoriya Boni Israil dóngco ói gilgoi. Ze añára Baitul Mukaddas buli hoóir, yíanoré kuañttá zolai félaiye. Tarfor Bebiloniyanor zennúa uggúa empire accíl, Bokte Nosor, íbaye ze Yohúdi koum accíl Boni Israil, iín beggúnoré ammatta Irakor mazé liyai nil. Ítararé ammatta gulam bananor zoriya hoó bosór duk fat accíl. Éilla hálotor 70 bosór fore Iranor mazé uggúa bicí bála baccá toiyar óiye, zennúare añára Cyrus the Great hoiyóre zani. Buzé de hotá mazé zodi añára hoóidde óile Zulkarnain, íbaye ammatta Iranottú Irakor uore hámela goríyoré ze hodin Boni Israilor gulami zindigi haçáil de koum accíl, íinoré azad goríyoré ódode Filistin wafes di feçáiye. Tarfor ítararé zaibar cómot mazé eén fand goijjé dé, eén bajet diyé dé, ze ekkán Suleiman alaihissalamor ze ekkán Baitul Mukaddas mosjid accíl, yíanoré baníbolla ammattú uggúa notun bajet diyé. Toi ítara ódode ei bajet íba loiyóre Baitul Mukaddasoré ammattú bainnói. Yíayo ammattú 600 bosór fore ze uggúa Roman Empire accíl, íbaye ammattú Filistin adde Jerusalemoró ammattú kobza gorí félaiyé. Ze ekkán Jerusalemor Baitul Mukaddas asé, yíanoré ammattú dóngco gorí félaiyé. Cúde Roman Empire adde Persian Empire no, musolmane zaga fata goitté goitté Jerusalemor ze ekkán Baitul Mukaddas accíl, yíanoré foijjonto fata gorí félail Hozorot Umoror kilafotor zobanar mazé. Toi yíanttú hoó cót bosór fore Hozorot Umoror kilafotor fore ze sulor mazé Christianor uggúa organization óil, zennore añára Crusaders hoiyóre zani, íbaye ammattú Jerusalemor uore attack gorónor fore Baitul Mukaddas ze ekkán mosjid accíl, yíanoré zolaiyóre rak gorí félail. Mosjid yíanoré furat diyóre dóngco gorónor fore ammattú Crusaders-e fain gorí félail. Yíanttú hoó bosór fore e Jerusalem yían, Baitul Mukaddas yían ammattú musolmanor andare ói gilgói, Sultan Salauddin Ayyubir andare. E Sultan Salauddin Ayyubir andare e Jerusalem yían 800 bosór foijjonto bicí asanor sáñte accíl. Óke, e Baitul Mukaddas yíanoré Hozorot Umore zeilla goríyoré fata goijjíl, Salauddin Ayyubiye éilla dórmor lain loiyóre bicí asanor sáñte, addofor sáñte fata goijjíl diya.